Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Таханлерчу подкастехь оха дуьйцур ду нохчийн халкъан туьйранех. Туьйранаш халкъо яздина, кхоьллина дийцарш ду. Халкъан барта кхийолу произведенеш санна, ширачу заманахь маттана говза болчу наха кхоьллина ду туьйранаш. Туьйранийн дӀадолор, дерзор а хуьлу шатайпана. Масала, долош: шун дика дийцарш, диканца дукха шу дахарш, я аганара элан бер ма гӀоттийла, Ӏуьргара берзан кӀеза а ма долийла. Цхьа цхьогал хилла цӀогнах нуй тесна, норах цӀе а тесна доьдуш. Дуьйцур дуьтур. Иштта а долуш хилла туьйра. Ткъа дерзор иштта нисло: гӀулдий-булдий царна, кӀайн бож вайна. Туьйранаш тайп-тайпана хуьлу. Адамийн Ӏер-дахарх а, дийнатийн юкъаметтигех а. Хьарамлонца шайн хьал дебе нах цабезамций, беламций гойту цу туьйранашкахь, гучуйовлу церан сутаралла а, къизалла а. Ткъа къенах каде а, оьзда а хьанал гойту. Туьйранийн турпалхой дукха хьолахь къинхьегаман нах хуьлу. Цара гуттар а гӀийлачун, мискачун гӀо лоцу, харцонна дуьхьал бовлий, бакъонехьа къийсам латтабо, бакъдерг чӀагӀдеш, харцо эшош. Дийнатех долчу туьйранашкахь акхаройх, дийнатех лаьцна дуьйцу. Уьш а тайп-тайпанчу билгалонашца гойту, масала, борз даим меца а, буьрса а хуьлу, цхьогал мекара хуьлу, лом майра а, ницкъ болу акхаройн паччахь хуьлу, пхьагал атта кхералуш хуьлу. Тахана шун ладогӀа таро ю «Борз, цхьогал, нӀаьна», «Дехкийн доттагӀий», «Мохана аьлла баркалла», «Хаал, йоккха мила хилла», «Ирс юхадерзор» цӀе йолчу туьйранашка. Шуна дика дийцарш, диканца дукха шу дахарш, ладогӀалаш. Ирс юхадерзар. Нохчийн туьйра. Цхьана наха нускал далийна хилла. Бус са хиллалц сакъоьруш Ӏийна уьш. Сатосуш, марда уьйтӀа ваьлла, уьйтӀахь цунна шайн цӀенош чу дӀайоьду лар гина. Цу лорхара дӀавоьдуш, генна хьалха дӀавоьдучу стеган сурт гина цунна. Воккхачу стага собар дахьара аьлла дехар дина цу стаге. ТӀевеанчу воккхачу стага сецначуьнга хаьттина: «Хьо мила ву?» — аьлла. Цо жоп делла: «Шун цӀийнера дӀадахана ирс ду ша», — аьлла. ТӀаккха воккхачу стага дехар дина цуьнга: «Юхадерзахьара хьо шен цӀен тӀе», — аьлла. «ХӀан-хӀа, — аьлла ирсо, — хьан уьйтӀахь, хьан цӀен тӀехь со оьшуш цхьа а вац. Цундела со а дитий, дӀагӀо, амма хьо суна тӀаьхьаварна, ас цхьа дика дийр ду хьуна», — аьлла. «ДӀа ма гӀолахь кхузара, со схьаваллалц. ЦӀерачарах дагавала воллу со», — аьлла, жоп делла, ойла а йина, воккхачу стага. Ирс реза хилла и схьаваллалц собар дан. ЦӀа а веана, ма-дарра дерриг а дӀадийцинчу воккхачу стага шен зудчуьнга хаьттина: «ХӀун дика дайта луур дара хьуна?» — аьлла. Зудчо шена баккхий бахамаш хуьлийла луур дара аьлла, жоп делла. ТӀаккха воккхачу стага шен йоӀе хаьттина: «ХӀун дика дайта луур дара хьуна?» — аьлла. ЙоӀа шена хаза-хаза, еза-еза тӀеюху хӀуманаш хуьлийла луур дара аьлла. ТӀаьххьара, хӀинца ялийначу несе хаьттина мардас: «Хьуна хӀун дика дайта луур дара?» — аьлла. Несо аьлла: «Шена массо а хӀуманал дукха вайн доьзалехь барт хуьлийла луур дара», — аьлла. Массаьрга а ла а доьгӀна, воккхачу стаг ирс долчу а вахана, дехар дина, шен доьзалехь барт хуьлийла лаьа шена аьлла. «Делла дош кхочушдан деза ас. Ас барт ло-кх шун доьзална. Барт болчохь со а хила деза, барт боцчохь ирс ца хуьлу», — аьлла, жоп делла ирсо. ТӀаккха цӀа вирзина воккха стаг шен доьзалера дӀадаха новкъа даьлла хиллачу ирсца цхьаьна. Дехкийн доттагӀий. Дукха хенахь дуьйна цхьа гергарло лелош хилла шина дахкано. Царах цхьаъ бӀов чохь Ӏаш хилла, ткъа важа лам тӀехь. Цкъа а вовшийн хьошалгӀахь ца хилла и шиъ. Лам тӀехь Ӏаш болчу дахкан дама а, жижиг а, дума а, кӀа а хилла, ткъа бӀов чохь Ӏачун бахам вуно ледара хилла. Цхьана дийнахь сагатделла, лам тӀехь Ӏаш болчу дахкано ша болчу хьошалгӀа кхайкхина хилла бӀов чохь Ӏачу дахкане. ЧӀогӀа хьошалла дина, яийна, малийна, совгӀат дина, цӀа баха новкъа а баьккхина, дӀабахийтина цо бӀов чуьра дахка. ЦӀа а беана, чӀогӀа ойлане бахана и. Цхьа хан-зама яьлча, бӀов чохь Ӏачу дахкано ша йолчу хьошалгӀа кхайкхина лам тӀехь Ӏаш болу дахка. Шен уьйтӀахь доттагӀа гича, хӀусамнана дахкано могуш-паргӀат хаьттина, цуьнан дахарх лаьцна хетта йолаелла. Цу хенахь уьйтӀахула цициг хилла дӀадоьдуш. Эццахь хӀусамненан даг чу ямартло тесна. ХьошалгӀа беанчу дахкано хаьттина: «И хӀун экха ду? Цуьнан бӀаьргаш сел чӀогӀа хӀунда къега?» – аьлла. «И сан марнана ю, яло мара эккха цунна», – аьлла хьехар дина хӀусамнана дахкано. И боккъалла а цуьнан марнана ю моьттуш, бахана мара иккхина хьошалгӀа беана дахка. БӀаьргана ягӀар тохале, цициго и хьап аьлла дӀакхаьллина. Бед бахана дахка лаьмнашка, цигахь карийна цунна шен доттагӀа хиллачу дехка хӀусам. Цуьнан биссина берриге а бахам цу дахкана кхаьчна. Цу чохь тӀекӀалбаьлла Ӏаш хилла дахка. Цхьана дийнахь мацалла дарделла хьийзаш хилла цициг. Лелла-лелла уьйтӀахула кхин кхалла хӀума а ца карийна, лома дахана и. Мерзачу дуьма хьожа а еана, цициг цу агӀор тепаш тӀедахара. Ӏуьрг чу дахча цунна берстина батӀа боллуш дахка гина Ӏуьллуш. ТӀекхетта схьа а лаьцна, дӀакхаьллина цициго шен доттагӀчун ямартло йина дахка. Эрна аьлла ма дац: нахана даьккхинчу ор чу ша эккха. Барзо, цхьогалло, нӀаьно цхьаьнакхетта сацам бина, лаьмнашкахь цхьа а ца вехачу хьуьнхахь шахьар йилла. Муха йилла еза и шахьар? Уггар хьалха хӀун дан деза вай? — хаьттина барзо цхьогалле. Ахь хьуьнхара дечиг дохьур ду, ас стигал кӀур оьхуьйтур бу. Ткъа нӀаьно Ӏуьйранна кхайкхина массо а самавоккхур ву. ТӀаккха нахана юкъахь даьржар ду вай шахьар йиллина аьлла, — жоп делла цхьогалло. ШолгӀачу дийнахь борз хьуьнах яхана дечиг даккха. Ткъа цхьогалла шена ижонна нӀаьна схьалаца дагахь цунна тӀаьхьадаьлла. НӀаьна едда кӀелхьаръяьлла, цхьогалла багахь цӀога а дуьсуш. Мара буьззина дечиг дохьуш цӀа кхаьчча барзана дитта тӀехь нӀаьна гина цӀога а доцуш. «Ой, хьуна хӀун хилла?» — цецъяьлла борз. НӀаьно хилларг дийцича, оьгӀазъяханчу барзо тӀекхетта схьадаьккхина цхьогалла цӀога. Цунах дедда гена а даьлла. «Вада, дай! Вай иштта вовшийн цӀогарчий ийзош Ӏахь, вай цкъа а юьллур яц цхьа а шахьар», — аьлла, мотт тоьхна баха цхьогалло. Матто йина чов. Чаной, стагий доттагӀалла тесна. Чане хьошалгӀа кхайкхина стаг. Хьешана той дина. «Эхь, ма боьха хьожа йогӀу цунах», — аьлла хӀусамнанас, ча йолчухьа туьйнаш а тесна. Ча дегабаам а бина, дӀаяхана. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, диг а эцна, хьуьнах вахана стаг, дечиг а даккха, чанах бӀаьрг а тоха. Ча дуьхьал яьлла цунна. Шен доттагӀа гича хазахетта мара иккхина иза. ТӀаккха хьастаелла. «И хьайгара диг тохахьа сан коьртах», — аьлла цо. Стага диг тоха ца тигна. Чано баккъал чӀогӀа тӀедожийна шена диг тохар. Стага ца тоьхча ца волуш диг тоьхна, чан коьртах йоккха чов еш. Шен дечиг а даьккхина, цӀа вахана иза. Цхьа бутт баьллачу хенахь юха а хьуьн чохь вовшахкхетта стаггий, чай. Чан корта тобелла, цо стаге аьлла: «Хьажал, гой хьуна, хьан дагаро сан коьртах йина чов дӀайирзина, хьан зудчо маттаца йина чов дӀаерза туьгуш яц». Мухана аьлла баркалла. Цкъа мацах лаьтта бухахь Ӏа а даьккхина, бӀаьсте тӀееача, зингат шен бен чуьра арадала гӀоьртина. Амма цуьнан бен тӀехула беца хелиг хилла дижина Ӏуьллуш. Цо цуьнга аьлла: «ДӀадала сан бен тӀера, схьабеллийта соьга иза, бан мийш дуккха а болх бу сан». Ткъа беца хелиг меттах а ца даьлла. ТӀаккха зингат газа йолчу дахана. Во, газа-гуьзалг, бӀаьсте тӀееана, сан бес схьабелла со гӀоьртича, цу тӀехула дижина беца хелиг ду, и дӀадаккха яхахьара хьо. Цига йогӀучул а сайн сийнан буц юуш, шийла шовда а муьйлуш Ӏийча тоьла суна. Хьо кхаллам ас борз йоуьйтур ю хьуна, Ӏад Ӏе хьо. Во, борз, аьлла, мохь туьйхна зингато. Сан бен тӀехула дижина беца хелиг ду. ДӀадала аьлча а дӀадолуш дац. И дӀакхалла газа а ца йогӀу. Газа кхалла яхахьара хьо. Цига йогӀучул а сайн дерстина дуьмеш долу уьстагӀий дууш Ӏен яй со. Ӏад Ӏе хьо, хьох латам ас жанжалеш дохкуьйтур ду хьуна. Во, жанжалеш, аьлла, мохь туьйхна зингато. Бен тӀехула дижина Ӏуьллу беца хелиг дӀа а ца долу, беца хелиг кхалла газа а ца йогӀу, газа кхалла борз ца йогӀу, борзах лата дуьйлийша? ТӀаккха жоп делла жанжалеша. Цига догӀучул тхайн Ӏуьно тесна даьӀахк цӀуббеш, цо аьлларг деш Ӏен дай тхо, ца догӀу тхо борзах лата. Ӏад Ӏе шо, шун гӀаж еттам ас жаӀу воуьйтур ву. Во, жаӀу! Бен тӀехула дижина Ӏуьллу беца хелиг дӀа ца долу, беца хелиг дӀакхалла газа а ца йогӀу, газа кхалла борз ца йогӀу, борзах лата жаӀлеш ца догӀу, царна гӀаж етта волахь. Цига вогӀучул а сан дечиг-пондар мерзах пӀелг тосуш, тӀаьхьа гӀийла узам балош Ӏер гӀоле хета суна. Ӏад Ӏе хьо, Ӏад Ӏе хьо, хьан пондар мерза хадо-м ас дахка боуьйтур бу хьуна. Во, дахка! Сан бен тӀехула дижина беца хелиг дӀа а ца долу, и дӀакхалла газа а ца йогӀу, газа кхалла борз ца йогӀу, борзах лата жаӀлеш а ца даьхки, жаӀлешна гӀаж етта жаӀу ца вогӀу, жаӀуьн пондар мерза хадо болахь, дехар дина зингато дахке. Амма дахка реза ца хуьлу. Цо олу: Эхь, цига богӀучул а хӀокху Ӏуьргара оцу Ӏуьрга а эккхаш Ӏен бай со? ОьгӀаз дахана зингато аьлла: Ӏад Ӏе хьо, Ӏад Ӏе хьо, хьо кхаллам ас цициг доуьйтур ду. Мохь туьйхна цициге. Во, цициг! Бен тӀехула дижина долу беца хелиг дӀа ца долу, беца хелиг кхалла газа а ца йогӀу, газа кхалла борз ца еа суна, борзах лата жаӀлеш ца даьхки суна, жаӀлешна гӀаж етта жаӀу ца веа, жаӀуьн пондар мерза хадо дахка а ца богӀу, суна и дӀакхалла долахь. Цига догӀучул сайн ненан меса бедарш тӀехь Ӏуьллур дай со? Ӏад Ӏе хьо, Ӏад Ӏе хьо, хьан ненан меса бедарш йовдо ас мох боуьйтур бу хьуна. Во, мох, хьо болахь орцах! Цхьа беца хелиг ду сан бен тӀехула дижина, дӀадолуш дац, и дӀакхалла аьлча газа а ца йогӀу, газа кхалла йолахь аьлча борз ца йогӀу, борзах лата дуьйлийша аьлча жаӀлеш ца даьхки, жаӀлешна гӀаж етта волахь аьлла дехар дича жаӀу ца веа суна. ТӀаккха жаӀуьн пондар мерза хадо дахка а ца беа, дахка кхалла цициг ца догӀу, цициг ненан меса бедарш йовдо болахь, ва мох. Жоп делла тӀаккха мохо: Собар делахь, хьаша новкъа а ваьккхина, ламазан корта а тоьхна, со дӀабогӀу хьуна, аьлла. Хьаькхира мох, шог тухуш, гира цициган богӀу мох, дӀахьедира иза дахка кхалла, гира дахкан догӀу цициг, дӀахьедира иза жаӀуьн пондар мерза хадо, оьгӀаз вахана, жаӀлешна гӀаж етта вахара жаӀу. И вогӀу гина жаӀлеш борзах лата хьаьвдира, борз газа кхалла яхара, газа беца хелиг кхалла яхара, беца хелиг лестира, дуьхьало ян гӀоьртина, газано и чехка дӀакхаьллира. Бен марша белира, массо а юхабирзира, зингат шен бенан гонах хьаьвзира. Иза хӀинца а мохана баркалла бохуш Ӏаш ду. ГӀулди-булди царна, кӀай бож вайна. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Подкаст дӀаяьхьнарг яра со, Димаева Лиза. Кху декъехь оха довзийтира шуна нохчийн халкъан туьйранаш. Нагахь санна шайна а, шайн берашна а хӀара туьйранаш хазахеттехь, дӀасаяржае хӀара подкаст, язло тхан агӀонашка. Цу тӀехь ас дерзадо марша Ӏойла. Диканца хезийла вай.